Бусулбанийн чӀагӀо чӀагӀо а хилла ма сецна. Бусулба нах Далла гергахь чӀогӀа болуш хӀун бахьана долуш сецна бу? Тешар бахьана долуш. Тешар бахьана долуш. Делах тешар бахьана долуш. Делан ницкъах тешар бахьана долуш. Делан лаамах тешар бахьана долуш. Делан къинхетамах тешар бахьана долуш. Делан кхелах тешар бахьана долуш. Ийман бахьана долуш. ТӀаккха и бахьана долуш ю бусулба нахехь йолу чӀагӀо. Нагахь санна, тахана вайн тахана хӀун хеза? Ахь эвлаяийн караматаш хьахнахь, и эвлаяийн караматаш ахь дуьйцучу хенахь, нахана моьтту ахь дуьйцуш дерг туьйра ду. Вай. Тахана вай кху чохь Ӏаш долуш долу вай дан мичахь дара? Со хӀун яра? ХӀума йоцуш хӀуманах Дала хьакхавиллина со. Вай Дала Къуръан чохь вай хӀума йоцуш хӀуманах ша хьакхавиллина ма ду шу. Шу хӀума ма яцара. Шу хӀума ма яцара, ша ма кхоьллина шу. Ва шена хӀун гӀалла ду шу юха дендан? Дала юха дендийр дац бохуш инкарло еш болуш болу нах хӀун йина инкарлонаш? Шайна хьагуччунах бен шаьш ца тешаш хилла дера. Вай шена хьагуччунах бен ца тешаш волуш волу сагам коммунист ма ву, материалист ма ву иза, атеист ма ву иза. «الذين يؤمنون بالغيب», аьлла, хастош бац Дала Къуръан чохь шех тешаш болу нах. Муьлха нах бу цо хастош берш, къайлахь долчу хӀуманах тешаш берш? «هدى للمتقين». И Къуръан ду иза, هدى нисвар ша хилла долу, للمتقين, Делах кхоьруш болчу нахана. Эццехь хаттар кхолла-кх вай. Делах кхоьруш волчун нисвар ду хӀара аьлчи, и Делах кхоьруш нисвеллачул тӀаьхьа бен ван вуй и Делах кхоьруш? Вац. Делах кхоьруш волчун нисдар ду, нисвар ду хӀунда боху Дала? Дера боху, Делах кхоьруш волчун бен цу Къуръанах пайда оьцур боцу дера. Цундела цуьнан маьӀна хӀун ду цу меттехь? Нисвар ду иза Делах кхоьруш болчу нахана аьлчи, Делах кхоьруш болу нах бу Къуръанах пайда оьцур болуш берш. Дуккха а нах бу тилла. Амма нисбелларш муьлш бу? Делах кхоьруш берш бу аьлла. «هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب». И нах бара уьш къайлахь долчу хӀуманах тешаш болу нах. Шайна хьан ца гуш долчу хӀуманах тешаш бу. Ялсамане хьагина тешаш бу вай ялсаманенах? Бац, ялсамане ю аьлла вайна хьадийцина, вай цунах тешаш ду. Дала боху, пайхамаро боху, алайхиссалату, чекхделла, Дела ца Ӏамош вай долу дела, Делах тешаш вай долу дела.